travay, finn dekret la journée de la santé et de la sécurité au travail. Pou nou, se enn moman, enn zourne, enn zour tre, tre inportan, dan le sans ki li pe permet nou fer enn konsta de la sitiasion an se ki konsern la sekirite e la sante o travay. E anplis de sa, nou konn tre bien ki a Moris, isi, dan nou pei, nou ena enn lalwa ki nou apel le Occupational Safety and Health Act, ok? OSHA. E sa lalwa la, se li ki reglemant normalman tou bann problem an se ki konsern lasekirite e lasante dan travay. Mintnan, le rol de sa lalwa la, li ena de, an rezime, nou kapav dir, la premie, se de rol inportan. Se li anpes bann travayer gagn bann problem de sante lie a zot travay. Alor, nou kapav pran enn exanp. Par exanp, si ena enn lalimier ki tre feb dan enn plas kot enn dimoun pe travay, to ou tar li pou devlop bann problem viziel. Occupational Safety and Health Act, li aplike de la mem manier ki dan le sekter prive. Setadir, ena bann inspeksion, e si ena bann problem ki arise, bizin kapav et sanksione. Se apartir de la ki nou panse le problem de bann maintenans, li pou rezoud. E dan sa mem optik la, lane dernier, nou ti adres le Premie Minis enn let pou explik li lasitiasion, pou demann li pou amand lalwa pou kapav ki lalwa la, li et aplike de la mem manier dan le sekter prive kouma li deza ete, osi bien ke dan le sekter piblik. Parski aktielman, nou kapav dir se enn lalwa diskriminatwar. Pou nou, pou kapav amelior le nivo de lizienn dan nou bann lopital, li inportan ki nou donn bann formasion. Le problem ki nou ena bann personel ki et rekrite, me pa donn zot okenn formasion an se ki konsern le netwayaz. E kouma nou kapav trouve ki enn lopital, li enn highly infected zone, vedir ki dimoun vinn avek boukou d'infeksion, e so bann netwayaz pa kapav fer de la mem manier ki li fer dan enn lakaz, setadir enn domestic cleaning. Alor, pou kapav amelior le nivo di netwayaz, li inportan ki nou donn bann formasion bien defini a bann personel ki responsab pou netwayaz de nou bann lasal dan nou bann sant ospitalie.